Selamat pagi. Aha! Semoga harimu menyenangkan. Tidak apa-apa, terima kasih. Selamat tinggal. Oke. Sampai jumpa. Aku akan pergi. Ya, hati-hati. Oke, selesai. Mari mulai bekerja. Kita harus menyelesaikan pekerjaannya hari ini. Aku telah menyelesaikan misinya. Sampai jumpa lagi. Terima kasih. Kerja yang sangat bagus. Ya, tak masalah. Ayo, mari berangkat. Misi selesai. Selamat tinggal dan sampai jumpa. Senang bekerja denganmu. Oh, aku juga. Ayo, berhenti. Senang bertemu kembali. Ya, aku juga. Oke, ayo naik. Kurangi kecepatan. Kerja bagus. Maju terus. Yeah, bravo. Sampai jumpa lain waktu.